Wann ech gesinn, wat mer hei an dësem Land am Abléck amgaange sinn zouzebetonéieren, an do ass dës Regierung Weltmeeschter dran, dat de Comble ass am Fong, datt mer e Minister hunn, deen nennt sech Nohaltegkeetsminister. De richtegt Wuert wier, wann e géif Betonsminister heeschen, well esou vill wéi momentan zoubetonéiert gëtt hei am Land, ass nach ni gemeet ginn. An de Kolleg Gusty Graas, wa mer kucken tëschent Beetebuerg an Diddeleng, do gëtt et geschwënn nëmme méi Beton. Do ass och eng Kéier eng natierlech Baach gelaf. Mir hunn heibannen alleguer den Terminal zu Beetebuerg gestëmmt. Mir hunn en och matgestëmmt. Mee wësst mer, wivill, wivill Hektaren datt en do zoubetonéiert ginn, wou d'Waasser herno konzentréiert, an dat ass och ee vun de grouse Problemer, déi mer hu bei den Iwwerschwemmungen, datt doduerch, datt mer intensiv, viru 50 Joer hate mer an den Uertschaften nach deelweis keng Kanalisatiounen, dann ass d'Waasser an d'Wise gelaf, do hu mer alles kanaliséiert, mer hu Kollektere gemeet, an haut, wann e Wieder kënnt, dann ass bannent puer Minutten ass dat Waasser konzentréiert An enger Baach. An dann ass dat normal, datt déi Baache méi séier Waasser kréien, méi konzentréiert Waasser kréien an datt dann eben Iwwerschwemmunge kréien. A wéi gesot, mir betonéiere maximal zou.